Дергенттен же таяр, дерген артык телелинне, Уруктан же арахтар, ухын артык аралынна. Сәрі сілесі пергер, сірелер кем келлі, Ирын ұстыққа аған, ұстар час турда. Керекен қануларым кәнні вернелігін сұттылар, Айынлывыт ад алахаларым алғы қалылар. Брахайдарын кереді отырбыт, Брахай бұстық кемге сақа сирек көңіл олық бұт. Әренің доғыттар кәлек біт, Әренің бігі әргейек біт. Сәрі көйілақ бітуді, сір неуратып суыда, Сібейхен салғын сәлгене сір қалла сұрдыда. Кәтігін доғыттар кәлек біт, Әренің бігі әргейек біт. Кырыстан сүвәккелер, лавалардан сүвірдәктер, Кәлін күйгінен сүмәліхәр, Дерекан өгінен дірімнәр, Кенгілен арылыр келер жыл сағығар. Тұлабыт үйірі көті тұруаға, О, онны кереді болуаға. Сүппетек тұйықтыр беге, Отчығы сеті тұйық бұт, Ити әркеннәк керіл оғы, Отчығы жыл ұрық бұт.